Watée kiamat, peue nyang na tamiliki hana lé, habéh ancô mandum. Ureuëng maté nyan cit, hana sapeue na lé. Nah, begitulah kematian. Maka lam hal nyan, hinoelah beuruntung tanyoe nyang neubri iman lam dada lé Allah. Tanyoe lam taudeb donya nyoe na cara untuk hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Hanya dengan iman, hanya dengan akhlak dua peue nyan. Akhlak nyan meunyoe tasimpulkan dalam dua boh hal. Manusia yang mampu bersyukur dan manusia yang mampu bersabar. Seluruh ilmu nyang tanyoe mita, nyang neuwarisi lé Rasulullah, nyang kemudian neurumuskan lé ulama lam lhée boh ilmu, tauhid, fikih, dan tasawuf, untuk menghasilkan dua peue nyan. Ha, menghasilkan iman, yang kedua menghasilkan akhlak. Tanyoe han tatuoh berakhlak meunyoe hana ileumé. Ya. Sabab akhlak, nyang maksud akhlak nyang neupeujuang lé Nabi, kon seukeudar takheun gét akai. Ha. Asai ka gét akai, geukheun akhlak, kon meunan jih. Gét akai geutanyoe seulalu sesuai deungon atoran-atoran syariat. Nyang gét akai. Ha, ureuëng meuseujih hana geutuoh seumayang, nyan geutuoh peugét akai. Atau geutuoh tapi hana geuseumayang, nyan tanda hana gét akai lom. Hanjeuet tapeugah ureuëng gét nyan walaupun hana geuseumayang, akai geugét. Nyang kon, hana gét akai. Meunyoe gét akai, pasti seumayang. Ha. Lagée peugah nyan, walaupun geuhnyan tutoe geubrok-brok meunan, tapi até gét. Nyang kon nyan. Nyoe gét até, si tutoe-tutoe gét. Ha, hana mungken meunyoe até gét, tutoe hana gét. Ha. Jadi, lam hal nyan, tantangan nyang paleng besar setiap lahé aneuëk manusia keunoe donya, jeuet keu manusia, kiban cara keuhidupan donya nyoe beubeuruntung, beutateumé mita syeuruga inoe. Ha. Nyang keudua, beutateumé peuseulamat droe dari neuraka. Ureuëng meurumpok syeuruga, hinoe donya geurumpok. Modal untuk syeuruga hinoe donya, kon keu idéh ya seutôt syeuruga. Ureuëng rhot lam neuraka gara-gara hinoe donya teuh. Keu idéh, kon salah idéh, salah hinoe donya teuh. Ha, maka Allah neuutus Nabi nyan peurunoe deh. Yue peurunoe geutanyoe pakiban cara peurjalanan udeb nyang geutanyoe jalani, hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Bahagia di donya, bahagia di akhirat. Ha, bék bahagia di donya, malapetaka di akhirat. Atau mandua, di donya susah, di akhirat meurana. Ha, nyan seubaik jih hana peureunah lahé keunoe donya, leubeh beuruntung. Meunyoe untuk uroe nyoe, tapike-pike, tapike keu aneuëk tanyoe sang gét maté manyak mantong. Nyan ka seulamat. Tanyoe hana hék tapeutimang, jih seulamat. Tapike. Sang-sang, sang-sang gét meunan ka pasti. Pih meunyoe ka panyang umu, nyan ka susah tu. Nyan hôi ja lheueh nyan. Tui peulaku lheueh nyan. Kubrat tantangan dan godaan dunia. Jareueng seulamat. Malaikat mantong, meunyoe geukalon manusia seulamat, nyan hireuen geuh. Teuh geu singoh ka lewat u syeuruga. Nyan hireuen malaikat, ék lewat ie. Peue sabab sampai lewat? Nyoe nyang rhot lam nuraka nyang hana hireuen geuh, ka awai kon ka teujalok. Ka teujalok geuh awai kon jameun kon. Karena na malaikat nyang paleng gét watée geuboh nafsu, haleue nyan ni. Watée geuboh nafsu lé Allah bak malaikat, jadi maksiat. Hai geuhadapi godaan dunia karena na nafsu. Ha, tanyoe meunan cit, ha, teugoda lam dunia karena na nafsu. Nafsu nyan nyang biasa takheun tanyoe teuntang nafsu makan, nafsu minum. Ha, lumpu na nafsu berbuat dosa. Tanyoe tapeubuet-buet dosa nyoe karena na selera. Nyoe kan? Nyang nama jih dosa, cukup sesuai ngon selera teuh. Nyang nama jih kebaikan, han sesuai ngon selera. Ureuëng han ék seumayang kon hana teunaga. Kon hana watée, hana selera. Han ék peubuet taat, kon brat taat nyan. Kon brat bak teunaga, brat bak peurasaan. Peurasaan nyan, nyan keuh selera, hana selera nafsu. Nabi Adam rhot keunoe donya, walaupun nyan ka keuputosan Allah, tapi karena nafsu. Nafsu hawa keu seunang, ya keu susah. Lam syeuruga nyan nikmat udeb. Hai udeb lam syeuruga deh. Memang geupeugah lé Allah, peuingat, "Hai Adam, nyan bék pajoh-pajoh boh kayée." Nah, hanjeuet pajoh, tam. Hai geupeugah lé Allah, tam lé Allah. Siap han pajoh. Dudoe trok syaitan. Nyang jih kok carông bak digoda, bak digiring. Ijak iduek cuma kayée nyan iklik. Iklik. Tanyong Nabi Adam, "Pakon neuklik?" Sayang droeneuh. Nyoe neupeugah rahsia bak droeneuh. Na teupeu droeneuh geutam pajoh boh kayée lé Allah. Nyoe rahsia. Sabab meunyoe neupajoh boh kayée nyoe, droeneuh teutab lam syeuruga. Han geubi pajoh, nyan tanda sabab droeneuh geuneuk peuteubiet lam syeuruga keudéh u donya. Maka han geubi pajoh. Nyan bak geuingat teubiet lam syeuruga, susah geuh. Ya. Dan hawa udeb seunang lam syeuruga, tuwoe geuh keu atoran Allah. Ya keu susah, hawa keu seunang. Tuwoe keu peurintah Allah jih. Ha, gata nyoe ka payah tapajoh. Nyoe tamong syeuruga, ka payah tapajoh. Target untuk teutap lam syeuruga bék teubiet u donya. Igoda lé syaitan, ibayang-bayang, susah meunyoe hana pajoh, seunang meunyoe pajoh. Sudah ka keuh pajoh ju. Nyoe lam riwayat peugah, peue hana neupajoh, goda lé Nabi, lé Hawa, neupajoh ju bang hai, neupajoh ju. Woi, dah teubiet luwa. Alah, udah ka keuh pajoh ju. Dok di, mana keunong beungéh ju Allah. Cabot kulah kama mandum, neutiek lah keunoe donya. Ha, keu hinoe maneuk-maneuk. Gara-gara igoda lé syaitan, teubiet Adam keunoe donya. Sehingga cuco-cuco, aneuk-aneuk lahé inoe donya mandum. Nyoe tanyoe nyoe, seandai jih hana igoda, andai hana igoda lé syaitan, di lam syeuruga lahé, hana hék tawoe keudéh. Kan aneuk tikai goda ka keuh biet geuh nyan aneuk-aneuk lahé nyoe donya. Pakon teugoda? Karena na nafsu, na selera. Seandai jih Nabi Adam hana hayeue keu susah, ya, hana galak keu seunang, hase goda lé syaitan. Faktor nafsu. Ha. Meunanlah keuturonan Nabi Adam. Ha. Turonan Nabi Adam, jameun Nabi Adam digoda lé syaitan karena na nafsu. Uroe nyoe untuk tawoe u syeuruga han trok teuh kana nafsu cit, sehingga igoda lé syaitan. Ha, peue nafsu? Ha. Nafsu tanyoe hawa keu seunang, yo keu susah. Kan nyan kan? Ya kan? Kesenangan macam-macam. Macam-macam bentuk kesenangan. Sehingga le ureuëng uroe nyoe, tuwoe keu maté, tuwoe keu akhirat, bak mita seunang. Ladôm deuh seunang bak kaya, nyan bak geumita kaya nyan, nyan keu maté tuwoe. Deuh seunang that watée kaya. Bahagia that watée kaya. Lheueh nyan meunan cit bak yo keu susah. Bak geuplueng dari susah, geubeujuang mati-matian untuk hindari susah. Menghalalkan segala cara untuk bék susah. Ha. Ha. Pertama, lagée ureuëng yo keu gasien. Ureuëng yo keu gasien nyan, meunyoe item yo keu nuraka lagée yo keu gasien, insya Allah meusaboh lam syeuruga. Ya kan? Na jeumeuet ureuëng mita raseuki? Paih jeumeuet mita raseuki. Cukôp hawa keu kaya, kok yo keu gasien. Ha, meunyoe ureuëng meuneuheun teungoh malam beudôh, bim peudeueng, siap beudôh. Treun lam neuheun teungoh ujeuen, jadeh treun. Nyang bék tayue seumayang tahajud. Ya, seumayang tahajud, ya, beujaga malam, nyan hana jadeh. Lagée jeumeuet mita amphon jih meunan jeumeuet tamita syeuruga, insya Allah meusaboh lam syeuruga. Ya kan? Syeuruga untuk seulama-lama jih. Tanyoe kaya hinoe lam donya. Deb na treb kaya? Paleng treb kaya deb na? Ajai dah, kai. Kaya that-that teuh. Jai that-that harta teuh. Watée maté nyoe teuh. Pane nyoe begitu teusut nyawöng, nyan langsong ata waréh. Langsong ka meudib-meudib baju, tinggai preh-preh sagai. Kan na ada teuh. Trok bak bajée keu teuh. Nyan bajée dak waréh cit. Tak waréh nyan. Ha. Hana sapeue pih rumoh, pih kon siat teuh. Nyan keuh éh nan keumampuan tamiliki harta. Éh na mampu tamiliki nyawöng, tapeutahankan nyawöng, nyan keuh éh nan paleng ék tapeutheun harta tanyoe. Tadonya. Ha, maka beuruntung ureuëng beuriman jeuet geumiliki sesuatu nyang han beurakhir ngon keumatian, han beurakhir ngon kiamat donya nyoe. Teuh, iman, akhlak, atau dalam bahasa yang lain, ilmu dan amal. Kaya ilmu, kaya amal jauh lebih membahagiakan. Kaya harta sebenarnya indahnya sebelum dimiliki. Ha. Bak tapike sang lagèe ureueng meukat, yo, baru pike phon. Jroh gohlom meukat, baru pike phon. Nyoe na pangkai meu-10 juta ka bèrèh. Jroh gohlom na sapeue, 10 juta bèrèh. Watèe ka meukat, kiban, 10 juta. Hana, meunyoe na meutamah 30 teuk. Nyan bèrèh. Ka 10, lhèe kali payah deuh lhèe kali. Nyan barô mangat tameukat. Watèe ka trok 30 na 30 teuk, ka deuh pula ilong han sép lom. Han patéh cit dayang. Ya kan? Bak ureueng meukat nyan jih ya dayang. Tapi han sép. Pakon geujak han sép? Nafsu teuh. Ijih watèe ka na 10, ibeudôh nafsu 10 kali. Selera watèe nyan lom. Hana puah-puah jih. Ka na 10 kali, kali 10 ju lom. Ha. Pajan barô sép? Apabila tapeusép. Pajan barô ék tapeusép? Apabila na sifeuet qanaah. Qanaah. Nyan insya Allah sép. Teunang nyoe. Tapi meunyoe tamak, nyan sabe-sabe ruboh teuh, sabe-sabe han sép beuh. Sabe-sabe ruboh, sabe-sabe keucewa teuh. Tapi meunyoe ék tapeusép, insya Allah sép. Hana masalah sapeue pih. Nyan akhlak, iwoe keu akhlak keudeh. Qanaah nyan iwoe di dalam akhlak. Tamak iwoe lam brôk akhlak. Lawan jih qanaah iwoe lam akhlak. Ibrahim bin Adham, Ibrahim bin Adham. Hai. Ibrahim bin Adham, kan? Watèe nyan, ureueng nyan makanan pokok kon sie. Sie makanan pokok, kon breueh, kon bu. Ureueng Arab. Uroe nyoe barô geutu'oh pajoh bu ureueng Arab, walaupun gohlom pokok that sie. Nyoe jameun sie makanan ureueng nyan, makanan pokok. Bak saboh saat, meuhai sie, hai bloe di ureueng. Na ureueng ka deuk keuluwarga, hana ék geubloe sie, meuhai that sie. Susah ureueng lam nanggroe ka meuhai sie watèe. Doi peugah lé ureueng, peugah, bahwa sie nyoe ka meuhai that yum. Ya peugah bak Ibrahim bin Adham. Tapi peugah bak nyan peue geujaweueb, "Nyang meuhai ka peumurah. Peue susah?" Hai kiban tapeumurah ata gob. Gob, sie gob kiban tapeumurah lé tanyoe. Na gadôh peumurah. Bèk kabloe. Paleng murah keuh bèk bloe. Hana bloe. Kan paleng murah meuhai hana tabloe. Meusapeue hana payah peuteubiet. Cuma pakon ék bèk bloe, ék saba. Deuk nyan biasa, theun deuk. Keupeue geupeugah meunan? Untông meurumpok pahala saba. "Lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wath thamarat wa basyiris sabirin." Nyan nyang peugah nyang peugét cobaan, deuk peugah. Kadang-kadang geuteukeudi lé Allah keu ureueng meuiman nyoe deuk. Lheueh nyan hana nyaman udeb lam keutakutan. Peurasaan hana keunyamanan. Lheueh nyan kureueng buah-buahan, kureueng tanam-tanaman, kureueng raseuki. Nyan kamoe cuba. Cuma dudoe peugah bak ujong lé Allah, "Wa basyiris sabirin." Ha, bi kabar geumbira keu ureueng nyang sabar. Itu keubeuruntungan bagi ureueng nyang sabar. Sabar bu, hana meungeuluh. Ya, hana meungeuluh, hana pèk-pèk geupi, biasa mantong. Na, na, tan, tan ni. Kém-kém mantong, biasa aju mantong. Ha, sabar. Peue nyan cobaan dari Allah. Geuyue sabar. Keupeue sabar nyan? Ha, geuyue sabar nyan. Lé sabab. Maka geupeugah, Neupeugah lé Nabi, salah lôn dari, dalam kitab Ihya, lam donya nyoe na dua boh keulompok manusia. Na ureuëng meuiman, na ureuëng kafé. Ureuëng kafé, meunyoe salah ngon dosa geuh nyan, dosa awaknyan, nyan hana neubalah inoe donya. Idéh akhirat ju balah ureuëng kafé. Sehingga duek salah ngon Allah hana neubi cobaan. Makin maksiet keu Allah, makin sukses. Makin maksiet keu Allah, makin sukses. Hana neubi cobaan. Keupeue awaknyan neupeuseunang inoe donya, neubalah di akhirat. Tapi meunyoe ureuëng meuiman, meunyoe ka salah ngon Allah, nyan inoe peue ju cuba. Ya. Ya ka salah, bak inoe ju geupeu susah inoe. Geupeu susah. Mangat jeuet keu amphon dosa ngon susah udeb lam donya. Mangat bék lé sampai meurasa u akhirat. Meunyoe geubalah inoe donya, ék tateun. Tapi meunyoe siksaan balasan dosa akhirat, ék teun. Ha, meunyoe ureuëng kafé hana meuiman, geubalah u akhirat, silakan peubuet dosa. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang neulurong lé Allah. Maka neupeugah lé Rasulullah, apabila gata takalon sidroe-droe ureuëng nyang maksiat, ireumpok peue nyang diinginkan. Jih maksiat keu Allah, tapi keinginan jih trok sabe. Trok sabe. Wa huwa muqimun ala maksiatih. Padahai jih teutap lam maksiat, tapi target trok sabe-sabe, sukses sabe-sabe, jih maksiat jih biasa. Ha. Nyan geupeugah, nyan fahuwa istidraj. Nyan jebakan. Geupeulalo tanyoe lé Allah. Tapi meunyoe apabila salah geutanyoe, apabila salah, langsong geutegur lé Allah, nyan tanda keuneuk gét. Beutingat ka hana salah beuh. Geupeuingat. Ha, tapi meunyoe geupeulurong, geujeubak aju, sehingga dok tanyoe. Maka geupeugah lé Nabi, apabila gata takalon susah dalam rezeki, nyan mungkin karena dosa-dosa yang terlupakan. Malah kadang-kadang na keusalahan nyang kadang-kadang kon dosa that pih, tapi geularang lé Allah. Gata le that tapeugah haba hana peureulée. Ha. Kuat that peugah haba hana peureulée. Maka sulit dalam rezeki. Haba hana peunteng, pulom haba peunteng hana, haba dosa. Maka watée lagée nyan istighfar peureulee. Peureulee istighfar. Tanyoe ureuëng meuiman nyoe neutegur lé Allah. Karena Allah neumeuhôi geutanyoe hamba nyoe deungon dua peue. Ha. Phon neumeuhôi phon ilée. Phon ilée neukirém ureuëng bi peuingat keu geutanyoe. Trok ureuëng nyang bi peuingat keu geutanyoe. Meunyoe masa Nabi neukirém Nabi ilée phon. Atawa watée ka hana lé Nabi, ureuëng-ureuëng jak peuingat tanyoe. Kirém. Nyan teukeudi Allah trok ureuëng jak peuingat tanyoe. Ha. Sikaroh tadeungoe ureuëng nyang mengingatkan tanyoe untuk berbuat taat, peujiôh maksiat. Nyan watée peuingat nyan, hana mandum ureuëng geusambot. Hana mandum ureuëng geusambot peuringatan. Lheueh nyan Allah neumeuhôi ngon cara nyang laén lom. Neubi susah. Nah. Watée neubi susah nyan, na nyang teupanggil. Sabab ureuëng kadang-kadang watée susah ka gét geuh. Nyo kan? Meunyoe teungoh seunang, peue-peue nyang tapeugah kon. Tayue meuratéb kon, tayue bayang kon. Watée ka susah, na doh tajok lé, boh-boh meutabah keunan bak jaroe. Ya, lagée tayue doa nyoe, tayue doa jih, watée ka barat susah, ka hana doh tajok lé. Ya kan? Droeneuh peurasa, soe brat item bagaih gét watée susah, watée seunang. Meuseu teuh ureuëng peuingat tanyoe teungoh susah, hana doh tajok. Soe bagaih sadar teuh watée teungoh susah, soe bagaih seunang. Nyoe teungoh susah sigot, tadi ngon nyoe juga. Batat-batat gadoh. Ya kan? Tapi meunyoe teungoh seunang, talawan. Memang nyan cara Allah neupeusadar manusia. Ngon susah hana teuingat sigoe-goe. Nyan neupeuseunang. Neumeuhôi keu neubi nikmat, neubi. Neubi macam-macam. Tapi watée ka seunang, mantong cit hana sadar. Nyan bah neupeususah sigoe teuk. Watée neupeususah sigoe teuk han sadar cit, nyan neuadeueb hana lé cara jalan keuluar. Ha, fa idza hum mublisun. Mublisun nyan neuadeueb, neuhuköm lé Allah, nyan hana lé jalan keuluar, hana amphon lé. Maka, watée tanyoe lam udeb lam donya nyoe, watée na susah, na bala, na cobaan, nyan bék teuingat keu nan tok. Beuteuingat keu peue laén. Ya. Watée ka sakét, bék teuingat keu peuubat tok. Beuteuingat nyoe teguran Allah. Lôn na salah ngon Allah. Ha, kadang meungon sadar nyan puléh keudroe, hana payah peuubat. Watée meususah raseuki, bék teuingat keu susah raseuki tok. Nyoe lôn na salah ngon Allah. Ha. Salah nyan, meureuta-reuta geutanyoe pun tan salah teuh teuma. Ya kan? Ha, tanyoe kon nabi nyang maksum. Tanyoe kon aulia nyang teupeulihara dari dosa, wajarlah na salah. Cuman tapeuglah inoe donya jua tanyan watée neutegur lé Allah. Ha. Inan tapeuglah. Meunyoe beutôi-beutôi tawakal, takwa keupada Allah. Allah ka neujanji lam Al-Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Soe nyang beutôi-beutôi beutakwa keupada Allah, keumbali keupada Allah, ha, Allah akan neubri jalan keuluar, solusi. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Neubi rezeki di luar gambaran ulée tanyoe. Han tateupeue bayangkan. Di luar jangkauan pikiran tanyoe watée neubi solusi lé Allah. Tapi syarat kembali kepada kesadaran. Nyoe untuk ureuëng meuiman. Nyang bék tamita alasan-alasan bangai. Na alasan bangai meunoe dia. Watée geutanyoe beudôh kan, susah udeb nyan kah kadang na dosa ngon Allah, kadang le salah ngon Allah. Kadang tapeudaleh, kafé jih, ban tatoi seumayang seunang ya ko. Oh, kon meunan jih cara seumiké. Nyan seumiké bangai. Meunyoe tapakai kacamata iman, kon meunan jih. Allah neupeurlakukan musoh ureuëng hana meuiman beda ngon ureuëng nyang na iman lam dada. Ha. Maka keu jeuet neupeugah asyaddul bala anbiya. Nyang paleng le cobaan para anbiya. Kemudian aulia nyang brat that cobaan. Kemudian ulama, kemudian amsal fa amsal. Nyoe tanyoe hana cobaan ni, cobaan ureuëng nyan kok brat cobaan. Meusambong-sambong. Ha. Keupeue neucoba? Karena neusayang lé Allah. Maka Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Innallaha yata'ahadu 'abdahul mu'min bil bala kama yata'ahadu kaya talul abdu li ahlih lah." Allah neucuba neupeulaku keubaikan keu ureuëng meuiman deungon macam cobaan. Saban lagée sidroe peumimpin rumoh tangga geulakukan keubaikan keu keuluwarga. Sidroe ureuëng nyang sayang keu aneuëk han geubiarkan aneuëk manja. Han geubiarkan jih hanya bersenang-senang manja, bahaya jih. Ijak ho nyang roh, ipajoh beurangkapeue, keudroe iduek beurangkapat, nyan han geubiarkan. Geupeujrai geuh lam peundidikan. Tapi nyan ka na sayang geuh, mangat seulamat ukeue. Meunan lah ureuëng beriman. Ha. Watée jih ka sukses, nyan geubi hana beulahan lé. Watée nyoe, nyoe ka jeuet keu ureuëng, ka beres, nyan ka bebas. Tapi meunyoe gohlom geuakai, nyan geucuba sabe-sabe. Nyoe gohlom beres, geucuba sabe-sabe. Nyoe jih gohlom sép phala, geucuba lom. Ha. Nyang keu meunan. Jadi, ibarat jih hanjeuet meunyoe hamba nyang neusayang, beda cara jih neupeulaku lé Allah ngon hamba nyang hana neupeureumeun lé Allah. Ha, keu ureuëng nyang beutôi beriman, beda cara neupeulaku lé Allah keu ureuëng nyang hana iman lam dada. Jadi, hanjeuet tapike ngon logika tanyoe. Salah tu. Hanjeuet ikot-ikotan. Ha, ureuëng Islam geupeugah lé Saidina Umar, "Nahnu na'izzu bil Islam, fala natlubul izza bi ghairih." Nyoe geutanyoe ureuëng meuiman, nyoe hebat ureuëng meuiman ngon Islam beuh. Maka bék sagai-sagai tamita hebat ngon takeubah Islam. Han hebat tu. Meunyoe taikot kon Islam, nyan dia likot gob pasti. Nyan neupeuingat lé Saidina Umar. Ha, maka ureuëng Islam seulama hana beuikot lagée lam agama, han maju, han hebat, han kuat. Hék keucak-keucik taikot gob mangat maju cara gob kan. Han maju-maju tu. Nyang ubé buet dudoe keuneuk ilaya tapi-tapi. Guda mé gapeue hanjeuet ikot guda mé tira bak bloh lam ie. Guda mé tira, teubloh lam ie jih, ilangoe krueng maké ilangoe keumpui. Bak tira jeuet keu ie ju mandum. Dudai kalon lé guda mé gapeue. Ho, ma maté tan langoe phui, ibloh ju jih, nyan jih lam ie, kana gapeue ateueh rueng. Ateueh rueng ureuëng hana iman ngon ateueh rueng ureuëng na iman beda jih, hanjeuet ikot peusaban-peusaban. Nah. Maka Allah peugah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Seandai jih asoe saboh nanggroe beriman dan bertakwa, nyan beureukat dari langét neupeutreun lé Allah. Dari bumoe pih meunan cit neupeuteubiet lé Allah. Teutapi, karena manusia nyoe seubalek jih, maka seulalu di dalam masalah. Ha. Maka ureuëng meuiman seubeuna jih na solusi, dumpeue na solusi. Man bak han geutem cok sagai. Cok nyoe-nyoe kon, nyoe-nyoe kon. Bak cok inan. Ha. Lam ayat laén pun neupeugah lé Allah, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Soe nyang tawakal keu Allah, maka sudah cukup dengan Allah. Allah akan geulindong, geubantu dalam segala hal. Man teupeurintah, tawakal pih tan. Ha. Takwa pih hana. Karena geupeugah, na peuet boh hal nyang paleng peunteng, geutanyoe udeb lam donya nyoe nyang neupeurunoe lé Allah lewat Nabi. Nyang nyan rahasia dalam agama. Tapi sayang, nyoe kadang-kadang hana teusampaikan, han muphom. Tanyoe udeb lam donya nyoe, ha, Di lam donya nyoe, peurtama butuh rezeki, keubutuhan udeb. Sigohlom maté, sabe nyan neupeugah lé Allah tanyoe butuh fasilitas keupeuntengan udeb. Nyang keudua, udeb lam donya nyoe peunoh cobaan. Rezeki na, masalah, ha, teutap na cit. Bèk tapike watèe ureueng ka na rezeki hana masalah sapeue lé, kok jai masalah laén. Bèk tapike asai ka na rezeki glah mandum masalah sapeue tan masalah laén. Oh, kon, kon tipu masalah. Malah makin ureueng na rezeki le lom masalah. Ya kan? Hai meunyoe mata konflik jameun. Nyang masalah ureueng-ureueng na rezeki, ureueng hana rezeki bebas keudroe. Nyang na rezeki sabe-sabe nyang ada lihat bapak di rumah. Jak teuta-teuta. Meunyoe nyang hana rezeki, hana sapeue na, geusue tubèe, soe jak nyoe. Nyang nyoe ka rata sagoe nyoe, yue bateue nyoe tu. Ha, hai nyan contoh. Ha. Tetap na masalah. Kemudian tanyoe na até nyang han tem teunang. Kegalauan pikiran. Teuta-eu hana masalah sapeue geuh nyan. Tapi teutap ulèe geuh teutrè sabe. Suntok sabe. Hana teunang pikiran. Hana nyaman jiwa. Ha. Maka, seubeuna jih ureueng meuiman nyoe na modal, gampang geuhadapi donya nyoe. Maka nyang paleng butuh phon seubeuna jih iman ngon ileumèe. Ha. Lam peusoalan rezeki, keukuatan rezeki nyang paleng kuat seubeuna jih keuyakinan hati ngon tawakal keupada Allah. Kon ngon cara useuha that. Ha. Allah neuutus rasul neujak peurunoe keu ureueng meuiman. Beutôi-beutôi ngon tawakal nyoe di ateueh keumampuan biasa jih. Tanyoe jeuet tameulangue. Tameurunoe kan? Jeuet tameurunoe kan? Ha. Hai meusu ureueng han jeuet meulangue, jeuet meurunoe meulangue, ya. Ngon tameurunoe akan jeuet tameulangue. Cara untuk meulangue na cara jeuet tameurunoe. Jak ateueh ié jeuet meurunoe. Jak latihan, jak ateueh ié, teuka treb-treb jeuet tajak, jeuet meurunoe. Soe na ureueng nyang jeuet peurunoe ureueng beujeuet jak ateueh ié. Lagèe ureueng peurunoe meulangue. Nah. Hana. Jak lam udara. Meuateueh ié pih han jeuet tameurunoe. Tapi meunyoe meulangue jeuet kan? Ha. Rezeki ngon useuha. Nyan jeuet meurunoe mita rezeki. Meurunoe cara mita rezeki. Mita rezeki laôt, meurunoe jak u laôt. Mita rezeki u blang, meurunoe jak u blang. Tapi na rezeki han jeuet tameurunoe jih. Nabi bak siuroe ka. Nan deungoe mantong. Nah. Ka dong beuhaba ko sang. Kan mè kueh nyoe. Nyoe. Ka meunai kueh. Tak teuk dah baju kueh. Deungoe nyoe jih lé. Ha. Nabi bak siuroe teungoh duek-duek ngon sahabat. Jadi teungoh duek-duek ngon sahabat, sahabat cerita teuntang Nabi Musa jak ateueh ié. Sahabat nyoe cerita teuntang seujarah Nabi Musa jak ateueh ié. Peue neukheun lé Nabi? "Lau zadal yaqin la masya fil hawa." Kalau Musa tambah yakin, sungguh berjalan di udara. Lam udara geujak. Ngon peue? Keuyakinan hati. Ha, yakin até. Ha, yakin até. Yakin peue? Nyang keu makrifah kepada Allah. Salah satu yang menyangkut dengan kebutuhan udeb, perlindungan udeb, penyebab yang paling utama Ha. Adalah tawakal keu Allah. Menggantung hanya keu Allah. Nyan jeuet tapeugah até nyan. Lanjut. Geutanyoe gadoh brat that tacok keusimpulan dari saboh bahasa. Meunyoe hana ta-useuha, pane teuka rhot di maya. Nyan memang beutôi asbab. Teutapi meunyoe bahasa nyan gadôh keuimanan keu Allah, gadôh keutergantungan keupada Allah, bahaya. Hana lé taandalkan Allah. Tawakal nyan adalah iman, tauhid, amal. Peurtama, payah meurunoe ngon ileumèe. Nyang keudua, payah latihan untuk membangun sikap tawakal lam até. Nyan rahasia nyang teukuat. Wah, nyan han deuh ata nyan idéh lam até. Kareuna nampak lahé saban jih. Ureuëng até nyang tawakal ngon ureuëng até hana tawakal han deuh bak manusia. Tapi jih beda. Deuh bak Allah deh. Nyoe keukuatan keuyakinan nyoe, menggantung diri hanya kepada Allah, nyan seubeuna jih rahasia teukuat. Ha. Sehingga, selalu Allah neubri jalan keluar. Karena até selalu menggantung Allah. Lam Quran ka lheueh geupeugah, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Soe nyang tawakal keu Allah, nyan ka seb, meumadat, sempurna ngon tawakal nyan, Allah akan neulindungi tu. Ha. Man salah ata Quran? Hana salah. Boh masalah rezeki, boh masalah peue laén. Berharaplah kepada Allah. Sebab silakan jak u blang, jak u blang aju, jak u laôt, jak u laôt aju. Tapi rezeki teugantung Allah bi beuh. Meunyoe taandalkan keunan, nyan neuseurah bak makhluk tanyoe akan bermasalah. Ha. Maka geupeugah, tateukeudi langét jeuet keu teumbaga, ujeuen jeuet keu aneuëk batée, bumoe jeuet keu beusoe, ureuëng tawakal keu Allah han akan na solusi. Tapi meunyoe hana tawakal keu Allah, selalu bermasalah. Ha. Nyan di modal tawakal nyoe, nyoe ileumèe wajéb seubeuna jih keu ureuëng nyang beriman. Walaupun nyoe hana meu-eu meurunoe lé ata nyan. Nyang keudua, saba. Ha. Donya nyoe kon syeuruga jih. Ha. Donya nyoe kon syeuruga. Barô nikmat sabe-sabe nyang keu idéh akhirat. Donya nyoe geupeugét susah mangat tatu'oh seunang. Peue peugét susah? Mangat tatu'oh nikmat seunang. Keupeue geupeugét sakét? Mangat tatu'oh nikmat sehat. Keupeue geupeugét gasien? Mangat tatu'oh nikmat kaya. Sabab, meunyoe hana sakét, hana yum sehat. Boh bak droe, boh bak gob. Pakon seunang ureuëng na harta, watée kalon ureuëng susah hana. Ci nyoe santeut-santeut na, hana seunang lé. Tapi gob pih ateueh geutanyoe, gob pih saban ngon geutanyoe, nyan hana meurasa nikmat. Ya kan? Pajan tarasa mangat na rezeki, Na tarasa watèe hana. Pah susah teuh. Watèe na meuri baru teunang. Ci nyoe na sabé-sabé hana mangat lé. Nyo kan? Iron peue makanan paleng mangat? Ci pajoh sabé-sabé. Tanyoe troe sabé-sabé na mangat? Sabé-sabé troe. Na mangat? Hana mangat lé, hana mangat makanan tanyoe nyoe troe. Pajan mangat makanan, beukadeuk teuh. Makin brat deuk, makin brat makanan. Brat mangat makanan. Ya kan? Duek mangat meunyoe ka troe sapeue han mangat lé. Ya kan? Ilôn sabé lôn peugah. Peugah keu contoh ngon lôn kan. Pajoh pisang. Pajoh saboh, pajoh keudua, pajoh saboh teuk. Pajoh keulhèe, leubom pisang. Até ka keulhèe peugah leubom, ni keu bak phon. Ka troe rupa jih. Ka deuh leubom até ka troe. Allah geutanyoe peugah keudroe geutanyoe, geubi lé susah maka tanyoe seunang. Watèe geubi susah, nyang geupeuingat, watèe lôn bi seunang beureukeun na ka syukur. Barô deuh, ha, tuwoe kusyukur. Sang-sang sicarông droe watèe. Nyan cit peucarông droe. Jameun geupeugah carông droe kumita meunoe, kumita meudéh, raseuki meurumpok leubeh. Ya, watèe hon tatajô tan, cit peucarông droe that. Geuadeuh carông teuh kan? Deuh bahwa mandum dari Allah, kon dari tanyoe, tanyoe peumuda. Na bersyukur? Allah ka lheueh geupeugah, "Wa la in syakartum la azidannakum." Kalau kamu bersyukur, saya tambah nikmat. "Wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe kamu berkufur, ndak bersyukur, maka tunggu azabku pedih. Man boh ka, na mandum tanyoe ka lheueh tabeuet bak syukur, bab syukur. Kiban cara bersyukur? Bersyukur kan tuan, bersyukur that, terima kasih, alhamdulillah, han jeuet hai nan that jih, hai nyan nyoe, tapi han sép ngon hai nan. Boh tanyoe meunoe. Keu ureuëng mantong, ureuëng tapeubuet keubaikan keu jih, hana jihargai tanyoe. Na bri-gen teuh. Macam tapeubuet keubaikan keu jih, tapi hana yue. Nyoe bèk ilèe ureuëng jiôh lakoe peurumoh lé mantong. Ilakoe leupah hék mita raseuki geupuwoe keu peurumoh. Hana yum bak peurumoh. Na sakét até? Sakét? Kuba sakét kan? Padahai hék geuh, teusuroh reuôh keudeh macam resiko geutheun. Tapi hana iboh yum teupeu. Na bri-gen? Ureuëng inong meunan cit, kok jra geuh lakoe tagun bu, watèe keureuja saban-saban, watèe tagun bu ka geuhnyan tok. Ya kan? Ha, geubeuréh rumoh, geurhah bajèe, hana yum bak lakoe, na bri-gen peurumoh? Na bri-gen droeneuh ureuëng inong? Bri-gen kan? Man soe nyang paleng rayeuk jasa keu tanyoe? Allah kan? Nyang terbaik, na leubeh baik bak Allah? Hana. Seulalu lam nikmat Allah tanyoe. Inoe nyang paleng meuyum. Peue makanan, peue sehat. Nyoe tanyong bak droe. Ié putéh, soe leubeh peunteng, ié putéh nyang han jeuet hana ngon ié susu nyang jeuet hana? Ié putéh biasa na meuhai? Hana. Hana kan? Ié nyang ka ipeuboh susu macam dum na meuhai? Meuhai. Nyang paleng peunteng teuh, ié putéh peue ié susu? Meunoe jeuet, makanan pokok, minuman pokok, meunyoe hana maté teuh. Ngon minuman nyang Kon pokok. Jeuet na. Meunyoe yum sama hai. Sama hai. Meuhai ata jeuet hana kan? Nyoe kan? Tapi meunyoe hana makanan pokok, nyoe maté teuh. Hana makanan nyang leubeh, nyoe maté teuh. Meunyoe yum inoe donya, soe brat meuyum? Brat meuyum nyang hana peunteng kan? Pakon nyang pokok jih hana meuyum, kareuna neupeumudah lé Allah kan? Ie na peunah tapeugah keudroe teuh. Ie putéh nyan nyoe tapeugah keudroe teuh. Nyoe. Soe peugah ie? Nyan ie ujeue nyoe, nyoe ata tabuliek-buliek keudroe, tapeutreun keudroe teuh. Kan, kan? Ie teubiet lam mon, ie putéh, nyoe tapeugah keudroe teuh. Meuseu geupeutho ie nyan. Padit yum ie nyan. Hon tajak tan ie. Na tateupat bloe? Meunyoe hana ie saboh glah maté teuh, na leumo 10 boh tatem tuka? Tatem. Nyoe iron nyoe hana ie saboh botol nyoe. Keumah nyoe. Leumo na 10 boh. Peue neupeuthon leumo bah maté mantong, peue neucok ie ijok leumo tabloe ie. Ha? Pasti hana keupeue teuh leumo kan? Ci pike-pike lé. Kacok leumo-leumo keudeh, ka maté teuh. Kacok ie keunoe, leumo cok kah keudeh kan? Na meuyum ie nyan. Uroe nyoe pakon hana meuyum? Kareuna Allah murah that neupeumudah keu geutanyoe. Deuh nyan nyang peumudah nyan nyoe buet droe teuh Allah kan? Na tabersyukur? Meutingat teuh. Lheueh tajieb ie nyan ho tajak tapeubuet maksiet, keudeh ibadat. Ya. Ie tapeugah lé Allah, tajieb ie teuh Allah ya. Tapeubuet maksiet droe teuh. Taseumayang pih beu teuh. Taibadat pih beu teuh. Boka, nyoe dak dayang lom. Nyan nyang tatarek lé geutanyoe nyang sabe-sabe. Tatarek ngon idong. Peue tatarek nyan? Oksigen nyan. Meuseu kosong oksigen nyan lagèe manok keunong taeu ju maté teuh. Ureueng nyang han sép oksigen payah ipompa ngon tabong keunoe. Nyoe kan? Ha, nyan dia hon tareungeut na tanyoe. Nyan oksigen nyan nyoe tapeugah keudroe teuh. Tateukeudi putôh hon tatarek tan. Hana bu itheun siuroe sang maté teuh. Meupadum uroe hana bu maté teuh. Meunyoe pih meunyoe hana nafah, dena trek itheun. Itheun sijeuem. Maté taju kan. Na payah bayeue nyan, oksigen nyan. Soe meuyum oksigen ngon ie putéh meunoe? Nyang tatarek-tarek ngon idong, soe meuyum? Oksigen kan? Nyoe ata Allah peugah ya. Na bersyukur keu Allah. Na gèt Allah keu geutanyoe. Pih tuwoe keu Allah keu. Ya kan? Meutingat teutai keu. Ha. Maka deuh tanyoe hana ék bersyukur. Oleh nyan tanyoe tatarek nafah nyan, nyan. Na payah buet droe teuh. Hana kan? Tanda watèe teungoh-teungoh na tatarek nafah. Na takeureuja tatarek-tarek nyan. Nah. Meunyoe bit payah geuseurah bak droe tukang tarek nafah, le ureueng meuninggai teungku. Tuwoe tarek nafah. Ban teungeut ka tuwoe tarek. Teungeut-teungeut ka ada tarek nafah. Ka meuninggai teungku jih pakai. Tuwoe tarek nafah geuh tateungeut. Ya kan? Ya, jih meutarek keudroe, meuteubiet ju keudroe. Soe peugöt? Soe peugöt nyan? Allah. Jantong tanyoe udép nyoe, nyoe taengkol keudroe teuh. Hana kan? Nah. Lam udép tanyoe, nyoe bèk laju jiôh, ci duek teumiké that. Padub persen nyang geupeugöt lé Allah ngon buet tanyoe, artinya roh ngon reuncana tanyoe. Cuma 55 persen. Contoh, nyoe tanyoe pajoh bu. Nyang meuri meuurusan pajoh bu, bak pajoh bu ilèe, bu ka na ikeue. Ya. Nyoe bèk taceurita peugöt bu ilèe tagun. Nyan bu ka na ikeue teuh. Nyan tukang culok nyan kan meuri ngon heuet droe teuh. Mamöh, ka meuri tamamöh keudroe teuh. Hai, meunyoe hana tamamöh, jeuet tapiôh. Ya kan? Ié tauet keudroe teuh kan? Boh ka. Nyan makanan nyan watèe ka itamong u dalam. Peue seuleusai urusan. Sampai jeuet keu ék, jeuet keu darah, jeuet keu macam-macam dum. Na tauroh keudroe teuh. Nyan ék nyan watèe tatoh nyan, peue nyan tatauroh keudroe teuh ka jeuet keu ék. Nya. Hai jeuet tadudoe jeuet keu ék nyan, peue taproses keudroe teuh jeuet keu ék. Tanyoe tukang mamöh culok u dalam, trok u dalam hana urusan sapeue kan? Ya kan? Dudoe ka teuga, ka puléh gerak, ka jeuet keu darah, hana teupeu jeuet ginjal. Meunyoe awak dokto ahli, si teupeu macam model, jeuet keu tuleueng, jeuet keu macam-macam tu. Na roh droe teuh. Hana kan? Soe peuudép ata nyan? Allah. Na bersyukur keu Allah. Ya kan? Meuseu bina tasak u dalam, hai tem jeuet keu ék, hai tem teubiet. Na susah teuh. Kita nyang bak ureueng meutheun ié. Leuh jieb ié, na prostat kana keuh, hai teubiet ié. Na sakét? Ya kan? Nyan watèe jeuet keu ié, kiban rot ijak nyan. Nyoe urusan nyoe. Hana kan? Na sadar bahwa peue mantong nyang teujadi bak diri tanyoe seundiri, nyang hana neupeuseubab ngon geutanyoe lé Allah leubeh jai. Mandum neujalani lé Allah, neupeulaku lé Allah, dan hana neujadikan seubab tanyoe sibagai usaha. Ha, memang neujadikan seubab igoe nyoe tamamöh jeuet keu bu limiek, nyoe meuseubab ngon tanyoe. Tapi proses sampai jeuet keu ék, jeuet keu gizi, macam-macam dum lam tuboh manusia nyang luar biasa hanseb ileumèe dokto, nyan mandum-mandum buet Allah. Untuk neupeuteupeue bak geutanyoe bahwa mandum lam alam nyoe nyan urusan Allah. Ha. Peue nyang keujadian bak alam nyoe han leupas dari kontrol dari langèt. Ha. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Nyang geupeugah lam Quran, "Di langit rezeki kamu dan apa yang dijanjikan." Peue nyang keujadian ateueh bumoe nyoe han leupas dari proses sideh di langèt. Nyang proses nyan bertugas para malaikat bidang masing-masing. Nyang sentral jih hideh di Arasy. Malaikat peunanggung Arasy. Peue nyang teujadi inoe hana leumpas dari kontrol Arasy. Nyang mandum-mandum atra dari Arasy nyan peue mandum keujadian dari keukuasaan Allah. Peue mantong keujadian nyang deuh takalon ngon mata ulée geutanyoe, sumber jih nyang han deuh dari han deuh takalon. Mata uroe na deuh kalon? Teubiet sabe ilôp, teubiet lom ilôp sabe, deuh kalon kan? Tapi mata uroe meugrak nyan pat sumber jih? dari Allah. Oleh nyan na makhluk Allah nyang neujadikan seubab para malaikat. Tapi jih sumber atra nyan nyang raya nyan, nyang meugerak nyan, han deuh takalon lé tanyoe. Tuboh geutanyoe udeb nyoe. Pakon geujak tanyoe meugerak? Na nyawöng kan? Na roh kan? Na deuh meukalon roh? Teuga that tisoe nyoe mupake. Meunyoe maté na teuga lom? Hana kan? Tuboh geutanyoe meugerak-gerak, meunyoe hana lé nyawöng, éh meugerak lom? Nyawöng nyan na deuh? Roh na deuh? Hana deuh kan? Na akui na? Na akui na, pat droe lé. Nyoe teuh lôn kheun inoe meunoe. Lalu kheun lôn nyang teuh lôn. Nyoe nyang peugah haba nyoe soe? Nyang peugah haba ngon droeneuh. Babah. Kan lôn deungon peugah haba ngon droe lôn pakai babah. Nyang deungoe haba lôn toh? Droeneuh kan? Ngon phon deungoe? Nyoe punyueng deungoe atau droeneuh deungoe? Droeneuh deungoe ngon punyueng. Ya kan? Ya kan? Aha. Nyan dan neukheun lôn nyang teuh lôn. Oh, tapeugah, tapeukheun tuboh, tuboh lôn, kon lôn. Nyan teupeue tuboh, tuboh lôn, nyang lôn dah. Ya, ipo lé moto putôh aki. Nyan aki nyan pu lôn, pu aki lôn? Aki lôn, kon lôn kan? Kan pinah aki keudeh. Kan pinah aki ngon lôn. Nyang lôn dah. Dah keu ulèe, ulèe lôn, kon lôn. Ya kan? Nyang lôn dah. Tapi nyang akui na droeneuh. Jeuet mat droe. Jeuet mat droe. Han. Kalon deuh. Han cit. Rasa. Han cit. Meujeuet takheun hana lôn, nyang keu hana lôn toh? Lôn. Hana deuh kan? Tapi beutateupeue berfungsi tuboh nyoe ngon na sesuatu nyang han deuh kan? Sumber keukuatan hinan lah kan? Untuk geubi thèe bak geutanyoe sebagai tacok iktibar bahwa seluruh alam nyang deuh takalon ngon mata ulèe geutanyoe sumber jih dari hana deuh. Boh i laôt, boh i darat, peue mantong, sumber jih mandum hideh geukeudi lé Allah. Nah, maka yang maha besar itu Allah. Peue mantong nyang peureulèe tameulakèe bak Allah. Trok Nabi geupeurunoe bak geutanyoe. Tapi sayang, yakin hana. Ha, hana yakin dah kan? Maka peugah lé Nabi, seandai jih Musa meutamah yakin, kon cuma ateueh ié jeuet geujak. Ha, tiba zit, lamasya fil hawa. Maka para aulia, para ureuëng-ureuëng nyan mandum, ileumèe ureuëng nyan kon ngon keumampuan meurunoe. Keumampuan ureuëng nyan kon ngon keumampuan meurunoe, teutapi ngon keumampuan keuyakinan atau geukheun makrifah nyang ada di hati, nyang sumber jih mulai dari ileumèe dan geuamai ileumèe. Ha. Maka tanyoe uroe nyoe, nyoe mantong le ileumèe sajan teuh, na teumpat tateumanyong, na teumpat tajak beuet, na teumpat tajak meurunoe, tapi sayang hana taanggab peunteng geutanyoe. Meunyoe nyan ék paih, tapeupaih, laén akan neupeupaih mandum lé Allah. Ha. Maka nyoe keuh neupeuingat lam Quran lé Allah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard." Andai Asoe saboh teumpat, saboh nanggroe nyoe beriman, takwa keupada Allah, neubuka beureukat dari langét, neubuka beureukat dari bumoe. Ha. Maka lam hal nyan keuh, ha, solusi tanyoe bubena mandum masalah taikot dua peue sagai. Nyang paleng mangat taingat. Ha, Ibrahim bin Adham, watée na ureuëng jak meungadu, peue jeuet meungadu. Ha, geupeurintah, "Qul la ilaha illallah." Na ureuëng sakét, ilôn hana puléh-puléh sakét. Kheun la ilaha illallah. Na ureuëng peugah, "Ilôn aneuëk lôn leupah batai, hana cara." Qul la ilaha illallah. Na ureuëng sabe-sabe rôh lam dosa, han rôh lam taat. Qul la ilaha illallah. Selalu berzikir la ilaha illallah. Allah nyan inan rahasia jih akan memberi solusi mandum. Hasan Basri, peue mantong ureuëng jak meungeuluh, jak meungadu. Ha, nyang istighfar, beristighfarlah kepada Allah. Peue mantong masalah, beristighfar. Ha, jadi dua nyoe na rahasia terbesar. Peue mantong jadi solusi apapun jadi masalah. Ha, nyoe fadilah istighfar, fadilah la ilaha illallah nyan luar biasa. Tinggai. Ya, tanyoe. Tamulazamah sagai ya. Selalu beristighfar, selalu berzikir la ilaha illallah. Jangan buang-buang waktu, itu cukup beruntung. Hana meucéh taduek di meuseujid tadi. Nyoe tapreh taduek di meuseujid, kadang halangan hana teumé jak. Pat mantong, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ha, inan akan mendapat bimbingan Allah. Sebanyak apapun beristighfar. Ha, sebanyak apapun tanyoe berzikir. Ketimbang gadoh tapike nyang kon-kon, ketimbang gadoh tamupat, ketimbang gadoh tadeungoe nyang hana peureulée, pakon han tafokus mantong mendekat diri kepada Allah. Akui kesalahan tanyoe ngon Allah. Meu'ah ya Allah, neupeumeu'ah lôn, jaga istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Tanyoe hamba yang selalu bersalah. Ha, kemudian takheun la ilaha illallah, nyan afdalu zikri. Persoalan jih tipu sagai. Akai ka idong beu nyan hai taubah. Kan nyan sagai. Nyoe beruntung tapeugah acara malam nyoe, baru beruntung. Ci ubah akai nyan. Pajan tameulai inoe ju. Nyang bèk preh singoh. Beu-beu até meulai aju. Nyoe uroe nyoe na sibok, sibok beusibok nyan meulai aju. Meunyoe tapeupreh han jadeh-jadeh. Preh enteuk bah singoh, lheueh-lheueh nyoe, lheueh-lheueh jéh. Nyan na lheueh-lheueh teuh. Ha. Maka, nyoe tanyoe bunoe ka lheueh meukhanduri laôt ka lheueh nyan. Ci pakat istighfar masal, walaupun hana meusapat ramé-ramé. Ayo sama-sama beristighfar. Nyoe mandum-mandum taberistighfar, nyang le berzikir, insya Allah hana treb. Allah akan neubri jalan keluar, punya cara tersendiri dengan cara droeneuh Allah. Ha, karena dosa dan maksiat nyan mengundang bala. Ha, si bala jih. Ha, bèk le tapeugah haba hana peureulèe. Ha. Nabi teuka neupeugah, apabila gata tarasa udép nyoe susah dalam rezeki, nyan beutayakin kadang gata le tapeugah haba nyang tidak perlu, tidak penting. Kon dosa, tapi haba hana penting. Boh-boh watèe le meututoe ata hana penting, le that peugah haba ata hana peureulèe. Jeuet keu masalah bak rezeki. Nyan lam donya nyoe. Apalagi roh tameututoe cit kon hana penting, penting hana. Teuh penting hana, tutoe-tutoe berdosa. Nyan membuat kesulitan rezeki, maksud jih rezeki nyang berkat, kon rezeki lurông. Ha, jadi istighfar. Ha. Lheueh nyan, meuratéb beuleu-leu. Sikureueng-kureueng meunoe laju bèk brat that. Ci peuwajéb droe. Siuroe istighfar minimal bèk tinggai 100 goe. Hai. Peue hai wagoe saho tajieb, saboh glah tajieb kupi meusti ribèe goe pih kadang até. Iya kan? Karena rahasia jih luar biasa. Tapi syarat istiqamah. Malam nyoe lheueh tapeugah lagèe nyoe, tameudoa bak Allah beusampai maté beuistiqamah. Kon nan mantong, meunyoe ka beureukat nyan neubi macam luang lé Allah, macam keubeureukatan laén. Keumudian, neumeuratéb. Ngon lheueh nyan, beuseuring-seuring beurseulawat keupada Rasulullah. Jadikan sebagai kehidupan. Isi kehidupan nyan. Tameudoa bak Allah, pajan tapiôh, meunyoe gohlom nyawöng gohlom iteubiet hana tapiôh-piôh, sampai nyawöng iteubiet dari tuboh. Kiban na pakat nyan? Ha, nyan meunyoe nyan pakat, beuruntung, neubi lé Allah beureukat tapeugah acara malam nyoe. Pih meunyoe lheueh acara saban lagèe gohlom cit, hai, keutimbang tan na cit. Ha, nyan ban, meunan kira-kira. Ha, insya Allah, Allah akan membantu tanyoe. Ha, dalam segala hal. Kon cuma donya nyan, masalah rezeki nyang ubit sagai, ha. Beo sagai. Nyoe masalah teuh sampai maté, teuh sampai lheueh maté teuh. Nyoe nyang paléng ya kon keu maté kah? Soe ya keu maté ngon keu hana rezeki? Ya keu maté kan? Pakai ya teuh. Teuh u likot kan? Ya kan? Dari likot gohlom siap kan? Maka ngon istighfar, ngon zikir, Allah akan neubi taufik dan hidayah keu tanyoe, akan neubimbing tanyoe. Selalu tameulakée bak Allah. Tanyoe mandum-mandum nyang meusapai inoe malam nyoe, meuneubimbing kamoe nyoe mandum, ya Allah. Ha, beujeuet keu hamba nyang Droeneuh sayangi, ya, beujeuet keu hamba nyang neucintai, bék hamba nyang neubenci. Ha, nyan nyang tamohon bak Allah. Ya, that-that. Karena hana cara laén selain kembali kepada Allah, jadi hamba-hamba yang disayang, kon hamba-hamba yang neumurkai lé Allah. Amin ya rabbal alamin.